Asa diparanak ma hamu antong annon tu namboru, situbuan na risut. Na boi mangabaluan, na boi mangalangka angka tu na uli tu joloan. Jadi molo songon au ito, au ma iboto siap tangan, buat nilaiku. Jadi na cerita ida di angka na lewat i. Alai na pulang di tangan do. Molo pesanku do, molo songon i do, tu hamu. Burju ma hamu martulang. Jala ingkon sangap do hamu dari hamu. Lapatan ni mardongan hamu sude jolma, apalagi hamu di tengah. Unang mamereng suku, unang mamereng agama. Ingkon mardongan ma hamu le. Unang sakit hamu. Molo mardongan hamu, jala mandok tu ahu na matua. Anak harimau pe ndang manjadi gangguan bagi hamu. Jadi ima pesanku tu hamuna. Molo songon au ito, dohot singkat dohononku dohot tu laengku. Ndang masa adong ito rezekiku. Adong do rezekiku. Alai basa Tuhan, adong do hamuna di ma sikola sude. Biaya banyak. Dison adong do hami dohot hamuna. Cendramata. Manobi on sian Pinompar do Fortuner. Nang bila do. Hamu ma mamure di tano parsirangan. Manang na gabe pabituan pe tulang muna, manang na gabe piring. Termuna ma i. Alai unang gabe pabituan, songon au. Bahaya. Manang na digali ma pasang laengku. Jop pe, pasahat ma jo tu lae do tu ito. Oh, tu lae pasahat do. Tu lae do, tu hamu tu lae do ito. Jadi, hata on, arga dohononmu, nai? Lambat. Jadi, baik, kalau apa yang saya dimarahan? Dung diboan hamu tu Gorontalo, boi on gabe balga. Songon i ma ito da. Di na mambuka rumah tangga na imbaru. Songon i hubege, opat bapak. Au ma, anak ni bapak Simanjorang. Jadi dison hami, Markus Tinowa, adong do nami otik. Hera, songon i, cendramata. Anggiat mantong, na tong ida ito, kepada anak-anak lima. Des di rohana, na di rohana. Selamat menempuh hidup baru. Sai las do roha nami anggi, jumpa sarupa anggi. Uli pe parjolo, tong ma hami mangihuthon hami na dua uli. Sidohonon nami tu anggi, molo nunga gabe istri, songon pandok ni ito nangkaning, rendah hati, bertanggung jawab, unang adong kesombongan. Ingkon boru ni raja do. Boru ni raja na sangap. Na boi manjaga sidohononna, pingkiranna, panglahona. Ala hita pe boru ni raja do. Jadi, tu anggi Ruslan, sabar ma ho, Pra. Sabar ma ho sebagai imam rumah tangga. Na percaya do tu anggi, asa hudukung hamu untuk menyempurnakan agama. Burju ma hamu, molo adong pe angka songon na suka na dia, malo ma hamu mangkatahon songon dia arsakmu, alai unang hata-hata. Nah, i do sidohononku. Nang pe songon i adong dipatupa hami songon cendramata tu anggi. Unang bereng sandigaina. Holong ni roha nami do dibaen hami asa dipatupa hami. Sehat ma hamu manjalankan rumah tanggamu, jala sehat hami menjalankan kehidupan nami dohot angka kehidupan di keturunan. Jadi anggi, ya, Pra, pasahat ma tu anggita cendramata i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau bisa, pecahkan sendiri. Jangan sampai orang lain mengetahui. Alana iba do mamboto, udut iba mamboto. Jala sada nai, unang ginjang roha manang tu ise. Jadi doahon ma hami kakakku. Sai hatop ma tutu dapot hami jodoh. Anggo rohangku nian nian anggi, mangendehon ende do ahu tu ho. Alai, ala mempersingkat waktu, sandok ba, aha pariban nuaeng on. Ahu malo ho ia mamillit tuson. Pegang ma nomor tuson. Oke. Iya. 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 Dison bere. Hulehon hami ulos torop rambu, ulos na ganjang. Sai ganjang ma barita gabe, barita horas di hamu sogot. Torop ma pinompar muna. Asa manjou ma on sian na dao, mangora sian na jonok, di parlabaan, di hahipason. Torop pinompar dohot siganjang umur hamu na marada, roha ni ari on, suda botima. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe, asal ma olo hamu masipaolo-oloan. Bintang na rumiris, ombun na sumorop, dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu riris dohot boru, torop donganmuna ma saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu panggean. Leleng ma mangolu, sai saur ma. Suda botima. Asa pasahat hami tangiang dohot pasupasu tu bere nami on. Baen hamu ma musik na partusi. dohot di angka simatuanami. Didok natuatua, ndang sundat di na pudi, ndang so sangkut jari padia. Ndang sundat adat dohot uhum, molo pe sipatupa ni tangan na so sadia. Amang parmusik nami, di rohana dohot hulahula nami, manjou gondang somba i. Simarang tu dolok na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo. Tu gandana ma di hamu borunami na mangalean. Sidoboti ma angka amangboru. Jadi hita boha adong dope mambe hata. Mambe, antong songon i ma hata sian hami amangboru, husingkopi hami ma ate. Mauliate ma amang parmusik nami. Dison ma padomu ebang-ebang. Las dison ma baen hasahata sitio-tio. Las baen damang ma. Di joujoumuna mangapi ulaonta sadari on sude marlas ni roha. Mangapi cuaca na mangihuthon alai, apalagi tingki on. Rinding do hami sian hulahulamu na pasahathon ulos. Alai ulos on artina ndang nilainya terbatas do na, alai sian hati nami, sian ias ni roha nami pasahathon ulos on. Asa di pudian ni ari on tutu maranak marboru hamu di pudian ni ari on, aek tumpah Tuhanta. Hami ma naeng pasahathon hami ma ulos golang nami tu hamu. Sai dipasupasu Tuhanta ma sude ulaonta on tarlumobi di keluargamuna sogot, keluarga yang berbahagia, diberkati Tuhan. I ma pasahaton nami tu hamu, alani rade ma hita pasahathon ulosta. Parmusik nami, amang na ompat tusi, pasahathon ulos ma hami hulahula na pangolian. Gabe, gabe. I ma di na manjalo pernikahan, tarlumobi ma di na pasahathon adong hami tu hulahula nami marga Lumban Gaol. Di siala ni i do angka raja nami, songon hami angka di angka pargellengonmuna, songon nidok na matua do dohonon nami, ndang sundat na gunung ndang so sangkut padi. Ndang sundat dalan uhum nami, molo pe angka raja nami, pola tangan marsomba hami. Alai martangiang ma hamu di tingki ari na mangihut on. Anggiat ma di ulaon angka na marhoras boi untaba jalo-jalo na laho pasahaton nami tu hamu. Sidok boti ma hami angka raja nami, angka tulang na basa songon i nang dohot angka tulang nami. Sidok boti ma hami. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Alani lama ma hami mandapothon hulahula nami on. Baen hamu ma musik somba i. Tu parmusik nami. Bapak nami, baen ma musikna, musik asa mulak hami jala hupasahat hami tu amangboru nami. Dapot ninna di lulu ni korban dua. Tu dia pe ho laho mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhanta. Jadi, hulala tu angka amangboru nami. Angka amangboru na basa. Di partingkian on tangkas rap mamboto do hita di ulaon naung taula sian manogot ni ari sahat tu bodari on. Amangboru, tung mansai las do roha nami dung simpulna ma ulaonta di tingki on. Antong amangboru na basa, dohonon nami ma songon hata ni silup-silupan na nidok ni natuatua tu hamu sude angka pinompar ni amangboru nami dohot namboru nami. Asa pinantikhon bujur ma inna i di jolo ni tapian. Tu dia pe hamu laho mangalangka, tongtong ma dapot parsaulian. Emma tutu. Asa ganjang aek ni sumur, tio aek ni bondar. Di pudi ni ulaon ni bere nami on, sai sude ma hamuna tong siganjang umur. Emma tutu. Pangidoan nami angka tulang, asa ganjang ma antong barita horas, ganjang barita gabe di hamu tu joloan ni ari on. Gari molo tung pe ulos na laho hupasahat hami tu bere nami, unang bereng hamu dilehon ulos on. Pasupasu ma sian hami angka tulangmu ma jaloonmu bere nami. Amangboru. Amang parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma ulos holong, ulos ni bere nami on. Baen hamu ma musik na partusi. Ndang sundat dalan ni uhum angka raja nami, molo pe ndang marsomba hami maradophon hamu. Alai martangiang ma hamu tu tingki ari na naeng ro. Anggiat ma di ulaon na marharoan boi umjagar jala tama sian na naeng sipasahaton nami tu hamu boi gabe martamba-tamba. Jadi tung songon i pe angka tulang na basa, songon dalan pangkataion nami tu hamuna, Tuhanta ma na pasahathon i. Mardongan mauliate. Di siala ni amang parmusik nami, na mandapothon hula-hula nami, baen hamu ma musik na somba marhula-hula i. Antong na marrobean, bagot do na marhalto. Horas ma hamu angka tu nina boru nami, tu na taringot boru nami na mangalean. Songon i ma hami na manjalo sidok boti ma amangboru. Gabe ma jala horas tulang, jalo hamu ma aek sitio-tio do. Jadi songon i ma amangboru, asa husimpuli hami ate amangboru. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Amang masimpul ulaon nami na marhula-hula amangboru. Baen ma di hami gondang sitio-tio, las bantu hasahatan. Mauliate. Gabe jala. Alai bereng ma. Adong pe waktu ma mamereng di paradatan mon beda. Boto boru da, sai anggiat ma ulos on mangkok tondi. Dohot tibu hamu marpaut maranak dohot marboru. Tuhanta ma manggohi sude parjalananmu bere da, apalagi ho naung tugas sebagai anak negara. Tu dia pe ho mangalangka bere, sai tonggo tangiang ni tulang mandongani. Ate bere da, dohot do boru da. Ho pe boru kan, tonggo mengabdi tu negara kan. Nah, jadi denggan-denggan ma hamu manjalanhon parngoluanmuna ate bere. Anakku, di pestamu mamereng tarpasu-pasu on. Jadi na nidok na muda tu ho, Burju ma ho maristri. Molo burju ho tu istrimon, imana pe nang burju do mangadophon. Jadi songon na nidokkon ni pangalamanku, dokkon tu istrimon, asa denggan sude inang, jala asa bahagia hamuna. I do na nidokkon na muda da, songon i ma hata sian na muda. Sebelum terjadi on ceritahononku jo saotik tu ho. Alai ingkon marlepas ni roha do ho sering komunikasi tu ahu masalah na laho mangulahon adat on. Uli do i do, jala denggan do i, las do rohangku disi. Jala husambut do ho, jala denggan do sude marujung di angka ulaon adat na manogot sahat tu batorari on. Na burju nang songon i tu ho laengku, gampang semuanya laengku ya, salut ahu nian laengku. Tubuan andor hatiti ma inna patogutogu ho, andor hadungka patogutogu ho. Pempek saur matua ma ho ibotongku dohot laengku, paihutihut pahompu donganmu ma i antong saur matua. Ima tutu. Tu ho ibotongku hasian na burju. Di ho berengku Habibi hasian, ingot do ahu disi. Andorang so mangoli ho, marhasohotan ho, ditelepon ho do tulang, tulang harus datang, datang tulang berengku. Dan pernah bangga tulang. Andorang so marganti panggoaran nimu ompungmu, ho ma sebagai pahompu panggoaran. Dung adong sian tulangmu, marganti ma di panggoaran ni goar na tua ni ompungmu. Ingot i da, sangat memperbaiki diri. Ini adik-adik akan mengikuti arah jalan. Percaya tulang, sekarang kau sudah menerima adat. Dari perjalanan adat yang udah orang apadat lihat, semua yang disampaikan ini ulos ini hanya perantara berdoa kepada Tuhan agar mendoakan kau. Banyak orang tadi yang menyampaikan itu. Tulang percaya doa itu sampai di dalam rumah tanggamu dan bisa tercapai apa yang kau inginkan ke depan ini dan mampu menjalani bahtera rumah tangga yang baru yang akan kau bina. Sekarang tulang bilang sama kamu, berengku hasian, kau tidak melepaskan persoalan, tapi membuat persoalan yang baru. Ingat, itu ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho, berengku dohot borungku, donganmu ma i antong saur matua. Ima tutu. Pinantikhonku jo ma tu dolok ni tapian. Tu dia pe ho, berengku dohot borungku mangalap, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Songon i ma anggo hata ni ulos manggohi nompe. Songon i ma inang amangboru, asa hujalo hami musik. Jalo da tulangmu. Songon i ma di hamu parmusik nami. Naeng pasahathon ulos ma hami. I ma tu bere dohot boru nami. Baen hamu ma musik na hupasahat. disimpuli hamu gondangmuna angka tulang, parjolo ma hami ro marsomba tu hamu. Didok natuatua, ndang sundat bulung ninna nang pe so sangkot balian. Ndang sundat uhum nang pe sipatupaon na so sadia. Angka tulang na basa, manang tu songon dia pe na naeng sisombahon nami tu hamu angka hulahula nami, tulang nami dohot nantulang nami, unang do na otik ditinggalhon angka datulang, nantulang na godang di aha. Martangiang ma hamu angka tulang nantulang, anggiat tu tingki na naeng ro tamba di hami angka pansarian, lobi, ungkapan na boi sipasahaton nami tu hamuna hulahula nami saluhutna. Sidoboti ma jo angka tulang. Gabe ma amangboru. Molo na songon i do pangulaonmuna, ulaon hamu amangboru, asa ulaon hami angka partuburan muse. Mauliate ma tulang. Di hamu pargual pargonsi, alai naeng borhat ma hami manomba hulahula tulang nami dohot angka nantulang nami. Baen ma amang gondang na somba ma hulahula. Aek tio di Tabutabu. Dalan nami ma antong pasahathon ulos, dalan nami ma manogu hamu tu bagas jabu. Songon i ma di hamu parmusik nami, baen hamu musik i asa ditogu hami bere nami tu bagas jabu ni nasida. Tolu hali antong marlilin, baru dibuat apa? Silakan. Tolu hali marlilin. Mamillit do na laho parsondukku. Tung so hea martanganku di ho. Tung so hea dapailahon ho. Ala ni burjumi, ala ni burjumi, mansai sonang roha ni dainang i.